Good morning. Woo jeit et en dit niee Joa? Gaunz scheen, nich? Hab jie aul äwa jedocht, daut dit niee Joa, daut es de kjlanste Flint, waut jie en jun Hus han? 22. Un soo, ekj docht soo, wie räden von, wie doonen daut Evangelium rutscheeten, nich? Ooda wie doonen en de Welt nenn Posaun, soo to sajen, aundre Lenda. Soo, ekj docht soo, wie wudden onse Flint oppboaren aun 50 Kaliber, nich? Un dan woa wie dee rutscheeten. Oba dit Joa, wan wie nie daut Joa aunfangen, dan wunda wie eenjemol, waut woat dit Joa sennen? Waut woat dit Joa passieren? Un eenjemol, wan wie opp een Joa trigjkjikjen, äwa een Joa, dan seenen wie, daut wie han waut beläft, waut ons Läwen omjeendat haft. Wie han waut beläft, waut een bät soone Lien en ons Läwen es, un wie mäten aules emma von, woo wia daut verhäa un woo es et nohäa. Un wie han nu en onse Kjoakj eene junge Famielje, han een junga Sän veloaren. Un daut es soone Erfoarunk, waut aules aundre, daut aules rajcht sikj un west no daut von hia wieda. Un soo woa wie fa de Wolfen Famielje bäden. See gonen derch eene sea schwoare Tiet. Een Sän velieren ooda een Kjint velieren, daut es een schwoaret Dinkj. Un oba wie weeten niemols, waut ons Joa woat brinjen. Un wie läwen sonda Sorj, nich? Aules jeit scheen, Dinja sent okay. Oba een Uagenblekj. Un dan es et aundasch. Un soo, wie sent en dise Rieej Bootschoften, soo aus Jakob säd, von mien Hus, un ekj fang vondoag aun met eene niee Rieej Bootschoften. Un daut kjemt ut dis Varsch, ekj oba un dee, waut to mien Hus jehieren, wie wellen däm Harn deenen. Un daut well wie ons sajen en dit niee Joa. Ekj wensch, dit wia onse Entscheidunk. Like, waut emma en de Welt passieet un waut emma aundre Menschen doonen, waut emma dee doonen, oba ekj un mien Hus, wie wellen däm Harn deenen. Ekj nan dise Bootschoft Bowa de Wotalienje. Un doa wia mol een Maun, dee bud sikj een Boot, een Säajelboot. Un siene Enstalunk wia, sien Droom wia, daut hee wudd daut baste, daut dieeschte un daut schmockste Säajelboot buen. Un hee wudd de Räd sennen von dän gaunzen Club. Weet jie, hee jehieed to een Club, wua Säajelboot Lied wieren, waut see en Staut doonen. Un eene Wajch kjenn wie sajen, daut sent de Rikje von de Rikje, waut dit Läwen läwen. Un dis Maun, hee wort sikj eenich, hee wull een Boot buen, oba dit Boot, daut sull de Räd sennen von aule Clubs, besondasch von doa, wua hee to jehieed. Un wan dit Boot wua schwamen deed, dan sullen de Menschen sajen, daut es daut schmockste, daut baste, daut dieeschte Boot. Un soo hee wort sikj eenich, daut hee wudd kjeen Jelt un kjeen Aunstrenjunk spoaren. Hee wudd daut gaunz baste buen, de baste Säajlen, daut baste Holt opp daut Boot. Aules waut to seenen jinkj en daut Boot, daut es wua hee siene Tiet nenn deed. Un de Menschen wudden daut bewundren. Hee brukt daut baste Golt, Klia, Iesa, brass, wudd wie sajen, fa aul de Kjneep un aule Schwenjels. Dit wia bloos een sea wundaboaret Boot. Hee nand daut Boot de Persona, daut diet doa noch aun, daut dit es daut werkjliche Dinkj, ooda dit es eene Perseenlichkjeit. Daut Wuat woat eenjemol jebrukt en toom Biespel, wan een Actor, wäa en Movies schaufen deit, dee deit eene jewesse Persona doastalen. Un soo dit, en dee Wajch stemt daut uk aun dit Boot, wäajen daut Boot, daut stalt waut väa, waut et nich wia. Oba dis Maun, hee bud sien Boot. Un hee dreemd von woo de Lied wudden von am räden. Hee dreemd, daut wan hee wudd en de Club doa rom sitten un de Lied wudden vetalen, dan wudden dee von am vetalen. Un woo wundavoll dit Boot wia. Un woo dis Maun, daut soon kluaka Maun wia. Un weet jie, hee wia een Maun, waut doa fein to lieden jinkj. Hee wia een Maun, met wäm et scheen jinkj toop sennen. Hee wia een Maun, waut doa frintlich wia. Siene Perseenlichkjeit wia soo to sajen rutgoent. Hee wia een Mensch, waut väl Frind haud. Oba weet jie, hee deed aule Tiet un aul daut Jelt un aule Aunstrenjunk aun daut nenn, waut bowa de Wotalienje es. Un weet jie, wan du een Säajelboot hast, ooda een Boot, dan es et sea, sea wichtich, waut unja de Wotalienje es. Oba vondoag well wie een bät denkjen aun daut, waut bowen de Wotalienje es. Daut, waut to seenen jeit, daut, waut Menschen bewundren. Ekj hab mol jesajcht to junt aul, daut doa sent dree Dinja, waut dise Welt dreien. Jelt, Krauft un Berühmtheit. Money, power and fame. Daut sent de Dinja, waut de Welt dreien. Un du kaust meist aun irjentwaut denkjen, waut du west, daut es emma toopjekjnekjt met daut. Daut ekj woa Jelt han, daut woat mie eene jewesse Krauft jäwen. Wan Jelt jeft Krauft, dan kaun ekj Dinja doonen, waut aundre nich kjennen, waut daut Jelt nich han. Oba daut brinjt uk eene Bewundrunk. Dee bewundren daut groote niee Hus, wie bewundren de niee Truck, wie bewundren daut groote Jeschaft, wie bewundren de groote Kjoakj, ooda waut emma daut es. Oba daut brinjt Bewundrunk. Un daut es, waut disa well. Daut wia sien gaunzet Ziel met dit Boot buen. Un soo hee bud daut gaunz baste von bennen en daut Boot, daut schmockste Holt, daut dieeschte Holt. Un aules wia bloos wundavoll. Un de Menschen kjeemen, dee kjikjten no sien Boot un dee lowden am un dee bewundaden daut. Un daut es, waut hee wull. Un hee jinkj emma steila, je dolla Menschen doavon räden. Un dan kjemt de Dach, wua daut Boot es foadich, daut es em Wota. Un nu saul et rutfoaren toom ieeschten Mol. De gaunze Club es doa. Un see doonen de Säajel enne Hecht un de Wint foat dan aun un daut fangt aun rut to foaren ut dän Howen. De Menschen, dee schrieen un klautschen. Hee steit gaunz steil aun sien Stia. Aundre Schäp komen besied am un aundre Boots un dee foaren met am toop rut. Oba sien Boot foat fa eene Uasoak bosja. See han aule deselwje Wint, oba sien Scheff bosja, daut kjemt bosja wieda. Un de Menschen weeten nich, nä, wäajen waut, oba daut kjemt bosja wieda. Un meist fuats sent de aundre Boots wiet hinjen un dee wenjen am foaren trigj. Oba dis Maun, dee es soo vetieft met sien dieret, straumet, schmocket Boot, hee woat et nich mol en, daut de aundre trigj foaren. Hee steit doa steil aun sien Stia. Hee es de Maun. Von nu wieda woat hee de Vetal sennen, wan see em Club räden. Dan woaren see von dis Maun räden. Dee Maun, kjikj, like, weetst du von dän Maun sien Boot? Un daut es waut de Vetal, daut wia sien Ziel. Onjefäa 5 Miel buten woat et een bät windich. Goanich een sea groota Storm, oba et woat windich un de Walen, dee komen een bät hecha. Opp eemol kjemt een bät eene hechere Wal un daut Boot, daut dreit äwa Kopp. Un de Maun es veloaren, de Maun es vedrunken em Wota worden, dän haben see niemols jefungen. Poa Doag wieda kjemt daut Boot, es no de Kaunt jespeelt un dan seenen de Menschen von de Club, waut oajch es met daut Boot. Un weet jie, wan wie een Säajelboot buen, daut haft, waut wie opp Enjelsch nanen, eene Keel. Daut haft een schwoaret Bät Iesa unjen henjen aum Boot, wäajen daut Boot, een Säajelboot met, wan de Säajlen, dee sent huach enne Loft un de Wint schift doa aun. Un soo daut mott unja Wota schwanda sennen aus bowen Wota. Aule Schäp motten unja Wota schwanda sennen aus bowen Wota. Wan jie mol opp een Crucero sent jewast, een grootet Cruise Ship, daut sajen see, kaun 45 Grod scheef foaren em Wota, wan de Wint soo sea woat schuwen, dan woat et nich omstelpen, wäajen daut es unja Wota soo väl schwanda. Dan een grootet Schepp haft nich Iesa doa unjen henjen, oba dee han Wotatanks doa nenjebut, wua see kjennen voll pompen, toom daut stabiel hoolen. Oba weet jie, toom een Säajelboot, wan een Säajelboot saul wieedich sennen toom opp Mäa schwamen, dan mott daut unja Wota schwanda sennen aus bowen Wota. Wan de Wint pust un de Walen, dee komen en een Säajelboot, wan daut rajcht jebut es, daut es soo jebut, daut wan et gaunz omstalt, daut woat sikj emma selfst trajcht dreien. Wan daut es unja Wota schwanda, daut es soon schwoaret Iesa aunjebut, daut daut sikj woat trajcht dreien. Oba dis Maun, weet jie, sien Ziel wia Bewunderunk. Sien Ziel wia, daut hee wudd vetalt sennen. Hee wort de Vetal von de Club, oba gaunz aundasch aus hee jedocht haud. Oba hee wull de Bewunderunk han. Un soo hee docht, soo, weetst du waut, daut waut unja Wota es, daut sitt never Mensch. Wan hee doa em Club saut un dee vetalden doarom, dan hieed hee never Menschen sajen, woo schmock daut Boot unja Wota leet. Un weet jie, Lied, wan wie en dit Joa nengonen un derch dit Joa gonen, waut es unja de Wotalienje? Wie kjennen bowen de Wotalienje schaufen. Un weet jie, bitte doot mie nich soo vestonen vondoag, daut aules bowen de Wotalienje es oajch. Daut es goot. Gott well han, wie sellen schaufen. Gott well han, wie sellen Wirtschoften buen, wie sellen Jeschafte buen, wie sellen Menschen Oabeit jäwen. Like, daut, de Welt dreit derch daut un soo, daut es een wundavolla Säajen, wan Menschen wohlhabend sent un dee han groote Jeschafte un väle Menschen kjennen schaufen, aul soone Dinja. Daut es een goodet Dinkj. Oba wan daut unja de Wotalienje doa nich es, dan woat daut een Fluch, waut bowa de Wotalienje es. Un dis Maun, dee bud sien Boot met daut baste Holt, daut baste Iesa, daut baste Material. Oba wäajen hee sikj nich kjemmad om daut, waut unja de Wotalienje wia, dan wia hee 5 Miel buten un daut Schepp, daut dreid äwa Kopp. Un daut wia gaunz veloaren, hee veloa sien Läwen un daut wort een groota Fluch, soo to sajen. Wäajen daut, waut unja de Wotalienje es, es wichtich. Un wie sent en 21 Doag von Fausten un Bäden, wie sent en een nieet Joa, wie räden von mie un mien Hus, wie wellen däm Harn deenen. Un dit es, wua wie wellen aun denkjen. Ekj un mien Hus, wie wellen däm Harn deenen. Un weet jie, Josua sajcht: "Ekj oba un dee, waut to mien Hus jehieren, wellen däm Harn deenen." Weet jie, woo wie daut kjennen läsen? Ekj oba un dee, waut to mien Hus jehieren, wie wellen unja Wota buen. Ooda wie wellen ons om daut kjemmren, waut unja de Wotalienje es. Weet jie, waut unja de Wotalienje es? Komt näakjsten Sindach trigj, dan well ekj junt vetalen. Wan wie dan noch hia sent, näakjsten Sindach well ekj mie vetiefen met daut, waut unja de Wotalienje es. Vondoag räd wie von daut, waut bowen es. Un daut es goanich aula oajch. Daut es goanich oajch, wan wie feine, niee, groote Dinja haben. Oba wan daut aules es, waut wie haben, dan es een Boot, waut doa woat äwa Kopp dreien. Un soo, Israel es eene Lektion fa ons, weet jie, Josua, hee sajcht dit en dän Aunfank von Israel äa Läwen. Un soo, wie wellen dan een kjlien bät no kjikjen, wie sent nich mea em oolen Bunt, wie sent nich unja däm Jesaz, oba daut, waut see beläwden un daut, waut see deeden, daut es, waut wie doonen, waut wie beläwen, un wie sent emma noch krakjt soone Menschen. Un soo Israel, see hauden väle Säajnungen. Daut sajcht soo, steit en 5. Mose: "De Har, jun Gott, säajent junt en jieda Wajch." Wow. Ekj hab eemol mie interessieet Jeschicht, entwäda sea Weltjeschicht, ooda Kjoakjjeschicht, ooda Israel äare Jeschicht. Un doa haft mie daut von kjlien aun sea interessieet. Un ekj hab soo väl mol de Jeschicht jeläsen un jedocht äwa Israel. Dee hauden aule Säajnungen, waut et jeef. Ekj meen, see hauden äare Erleesunk en Ägipten. See jinjen derch daut Roode Mäa, Gott leid an met eene Wolkj un met Fia. Hab emol jewundat, ooda jedocht, Mensch, wan Gott mie mol soo leiden deed aus daut. Wie bäden foaken fa Rechtunk, like: "Gott, waut saul ekj doonen, wua saul ekj hangonen?" Un soo wieda. Mensch, wan doa mol eene Wolkj wia un dee leid mie krakjt, wua ekj han wull, dan wudd daut oba scheen gonen, wudd daut nich? Weetst, dan wudd jie doa äwa grunzen, wua daut hanjinkj. Waut see deeden. Un soo, oba see wieren jesäajent opp aule Wäaj. Wie sent uk. Wie sent uk. Oh, ekj weet, daut jeft schwoare Dinja mank ons. Un wie groots von räden, von junge Lied velieren junge, ekj meen, daut sent schrakjlich schwoare Dinja. Oba em Grooten un Gaunzen sent wie mank de gaunz jesäajentste Menschen opp de Welt. Ekj weet nich, dee von junt, waut hia wieren, aus Steve noch rom wia, dan deed hee mol eene Rieej Bootschoften von, waut nand hee daut? Irjentwaut von de Rikj. Like, oba hee wees, woo wie vejlikjen met daut äwaje Poat von de Welt. Irjentwäa von junt hia, denkjt jie doa noch? Okay, väle von junt sent hia jewast dan. Oba weet jie, daut es noch emma krakjt soo. Oh, wie haben väl to grunzen, wie haben väl to sajen, wan dit wia, wan daut wia, wan jant wia, ooda wan ekj dit haud, ooda daut mol kunn kjeepen. Haft irjentwäa von junt mol waut jekoft, wäajen see junt daut veloowden, un jie dochten gaunz jewess, wan jie daut wudden kjeepen, dan wudd daut Läwen scheen gonen, un jie haben daut noch niemols jebrukt? Jie weeten nich mol mea, nä, wua daut es. Probably en de Garage, wua unja Prell. Oba soo sent wie Menschen. Wan ekj daut noch haud, ooda wan ekj dit noch haud, ooda wan ekj jant noch haud, dan jo. Un soo, wie buen een Boot. Un wie buen bowa Wota. Wie wellen de Bewundrunk. Wie wellen han, Menschen sellen sajen: "Oh jo, dee, jo, dee haft et jemoakt. Kjikj mol no dän sien Jeschaft. Kjikj mol no dän sien Hus. Kjikj mol no dit." Un weet jie, dit Dinkj von bowa de Wotalienje buen, daut wadaholt sikj jieda Joa 1000 Mol. Ver ons un en ons. Un soo, doa es een Maun, dee but. Un du felt daut ut. Un soo, wie buen. Wie buen een Läwen, wie buen Jeschaft, wie buen dit, wie buen daut. Un see wieren jesäajent. Wie sent uk. Un de näakjste Sindach well ekj een bät räden aun dit. Waut sent onse Säajnungen? Wan wie sent mank de gaunz jesäajentste Menschen. Oba hee sajcht, de Har, jun Gott, säajent junt en jieda Wajch, oba, kaun ekj emma wada jesajcht, oba, daut es eent von de wichtichste Wieed en de Bibel, oba jie haben am nich met een schaftjet Hoat ooda wellich jedeent. Un weet jie, Israel, Soo aus ekj aul säd, see kjeemen von Ägipten derch daut Roode Mäa. Gott jeef an Wota ut Steena, hee jeef an Manna vom Himmel, Väajel vom Himmel. Daut sajcht, äare Schoo worden nich oolt. Daut woat toom oolen sennen, nich? Du woascht noch mol niee Schoo kjeepen. Oba anyway, Gott unjahoolt an, daut es de Punkt, Gott unjahoolt an enne Wiest. Äare Kjleeda, äare Schoo fa 40 Joa. Dee bleewen doa. Un soo Gott wia met an. Un see hauden groote, groote Säajen. Gott jeef an een Launt un hee sajcht, daut Launt rant met Malkj un Honnich, daut es een Wajch von sajen, hia es een Launt, hia es Fräd, hia es Ru, hia es Hab un Goot, hia woa jie sea jesäajent sennen. Nu, doa wieren Bedinjungen bie, oba Gott jeef an een Launt. See wieren jesäajent opp väle veschiedne Wäaj. Oba see hauden nich aun daut jeschauft, waut unja de Wotalienje es. Oh, de Maun, dee buden diere Schap, diere Laum, un Boot, like, bloos de baste Dinja, daut schmockste. Un de Menschen bewundaden daut, daut rutfua toom ieeschten Mol. Klatschten un schrieejen, oba hee haud nuscht unja de Wotalienje jedonen. Doa wia kjeen Kjiel aun. Doa wia kjeen Jewicht aun. Un aus de Storm kjeem, dan dreid daut aul äwa Kopp. Un weet jie, de Bibel rät von dit Thema gaunz von Aunfank bat Enj. Emma opp veschiedne Wäaj. Ekj well junt toroden, mol een sea wundavollet Buak läsen en de Bibel, veleicht hab jie mol, oba daut Buak Liera, Ecclesiastes. Weet jie, daut jlikj ekj euch läsen, wan hee fangt aun, daut es aules meenungsloos. Aules es meenungsloos. Oba weet jie, woo hee daut sajcht? Hee rät von daut Läwen unja de Sonn. Wan jie daut Buak läsen, dan moakjt junt dän Sauz doa bennen, emma wada daut Läwen unja de Sonn. Daut diet doa noch aun, dit es een Läwen bloos opp dise Welt, daut es een Läwen bloos bowen de Wotalienje. Un daut helt sikj krakjt jlikj, aus ekj aul daut baste haud. Salomo schrift, daut hee wia de rikjsta Maun, hee haud aule Dinja un hee nant doa mearere Dinja opp en daut Buak, fa waut hee jegonen es, fa Drinkjerie, fa School, fa scheen gonen, fa aul dise Dinja. Emma wada, daut es meenungsloos, meenungsloos, meenungsloos. Weet jie wuarom? Wan daut wia daut Läwen unja de Sonn. Jesus, hee rät von een bät aundasch. Hee sajcht, dee waut opp Steen buen, ooda dee waut opp Saunt buen. Un dan kjemt de Räajen, dan kjemt de Wint un daut Boot, daut dreit äwa Kopp, wan daut aul opp Saunt jebut es. Paulus sajcht, wie sellen nich aus Gott siene Kjinja, wie sellen nich bloos ons met daut vetiefen, waut hia es, oba met daut, waut doa bowen es. Daut es een aundra Wajch von sajen, schauf fa daut, waut unja de Wotalienje es. Nich bloos fa daut, waut bowen de Wotalienje es. Paulus, hee schrift von de Israeliten em Korintabreef, wie wellen een kjlien bät no daut kjikjen, wan dit es ons Biespel, dit es onse Lia. Hee sajcht, leewe Breeda, dit sell jie weeten, daut onse Vodasch, aulsoo onse Vodasch, daut meent daut Volkj Israel, onse Vodasch, aula unja de Wolkj wieren un aula derch daut Mäa jinjen. Nu, waut Paulus hia sajcht, es, weet jie waut, onse Väaväda, dee wieren sea jesäajent. Aula. Dee wieren aula unja Gott. Dee wieren aula unja de Wolkj. Dee worden aula von Gott jeleit. Dee worden aula derch daut Mäa. Hab jie mol jedocht, derch daut Mäa gonen? Ne Wotakaunt doa, wie, ekj weet nich, aus daut soo wia, oba ne Wotakaunt doa, dan komen de Fesch rut, kjikjen, dan wenjen see schwind om, jo, wada trigj. Wan doa sent de Israeliten un daut sitt nich no Fesch. Oba weet jie, see hauden aula beläft. Aula. Wan jie de Jeschicht mol läsen, aus see aun de aundre Sied Mäa sent, dan sinjen see een nieet Leet. Wie sungen vondoag een nieet Leet von dän Nomen Jesus. Wundavollet Leet. Oba see sungen een nieet Leet. Miriam, Moses siene Sesta, woat een bät soo jejäft, aus see es dee, waut daut veleicht Jedicht haft jeschräwen, oba daut es oppjeschräwen en de Bibel. Jie kjennen daut läsen, een wundavollet Leet. Dan sent see noch mau groots wajch von Mäa, dan fangen see aun to jrumseejen. Oba see wieren jesäajent, see wieren aula unja de Wolkj, aula unja em Mäa. Aula sent see unja Moses en de Wolkj em Mäa jedeept worden. Nu, daut haft, dit diet doa noch aun, daut see wieren identifizieet met Gott sien Erleesungsplon unja Moses. Wan wie ons taufen loten, dan lot wie ons taufen opp dän Nomen Jesus Christus. Ooda en aundre Wieed, wie identifizieren met Jesus, ons Erleesa. Met stoawen, begrowen un oppstonen. Doa räd wie emma wada von. Daut es waut see deeden en de Wajch, bloos see wieren unja Moses, unja de Wolkj, see wieren derch de Mäa jegonen. Daut es een bät daut Bilt, see wieren von daut oole Läwen jetrant. Oba see hauden aule Säajnungen, waut een Mensch sikj wenschen kaun. Aule. Aule eeten daut selwje jeistliche Äten. See kjrieejen Manna en de Wiest, wua emma Gott an daut jeef. Ha jie een Lieblingsäten en jun Läwen? Doot daut mol fa 40 Joa jiede Moltiet äten. Un wan jie dan woaren grunzen, dan woa ekj junt loten grunzen. Oba weet jie, de Idee es, daut Gott unjahoolt an. Soo aus ekj aul säd, äare Schoo, äare Kjleeda, daut wort unjahoolen enne Wiest. Gott jeef an Äten, Gott jeef an Väajel fa Fleesch, Gott jeef an Wota ut dän Steen. Daut es daut näakjste Thema, waut daut, aule drunken dänselwjen jeistlichen Drunk. See drunken aule von däm jeistlichen Steen, dee met an kjeem, un dee Steen wia Christus. Nu weet jie, doa enne Wiest, doa wia nich, daut doa een Steen an hinjaraun rold. Daut es nich, waut hee meent. Oba daut Bilt, Jesus sajcht: "Ekj sie daut Broot von Läwen." Daut es daut Bilt von daut Jesus, hee jeef an daut Manna. Jesus sajcht: "Wan jie aun mie jleewen, soo aus de Schreft sajcht, woat een läwendja Stroom von junt rutrannen." Daut es daut Bilt, waut wie enne Wiest han, von dän Steen, wua Wota rutrant. Dee von junt, waut enne Wiest akren, wudd jie soon Steen jlikjen? Mol bloos naunklappren, dan schälen wie daut voll Wota rut. Forget about wells, nich mol vejäten von de Hydroline, von de Barns un aules, dan mol ut Steena Wota. Mensch, daut wudd jesäajent sennen, nich? Dan wudd wie niemols mea grunzen, wudd wie? I don't think so. Dan wudd wie mol tofräd sennen. Oba see hauden Wota ut Steena, see hauden Broot vom Himmel, see hauden Fleesch vom Himmel, see wieren jesäajent. Daut es de Punkt hia. Onse Väda, un hee sajcht, onse Väda wieren aula unja de Säajen, aula. Un soo, soo jesäajent aus see wieren, wieren see een ondankboaret Volkj. Ekj hab foaken soo jedocht, besonda wan jie soon Buak aus Rechta läsen. Rechta, daut es een Rollercoaster. Daut Volkj Israel vesindicht sikj, see dreiden sikj von Gott wajch no eent aundre Jetta, un dan komen de Fiend, un Gott lat an von Fiend aunnämen, un dan doonen see Buss un komen see trigj no Gott, un Gott rat an, un dan meist sent see wada en Sind. Daut es wua soone Jeschichten aus Gideon un Samson un some von de Jeschichten aunkomen. Daut wieren Menschen, waut Gott brukt, oba see wieren derchschnittlich jerät. Mank aul äare Säajnungen, aules waut see hauden, see wieren ondankboaret Volkj. Un doch aun de mieeschte haud Gott kjeen Jefaulen un hee leet an enne Wiltnis stoawen. Wuarom? Wäajen Onjloowen. Weet jie waut bowen de Wotalinie es? Aules waut jie seenen kjennen. De Riesen. See kjeemen doa ut daut Launt trigj un säden: "Daut kjenn wie niemols, nä, daut woat never schaufen, de Riesen sent väl too groot." Oba see dochten bloos aun daut, waut see seenen kunnen. Buta Josua un Kaleb, see vesochten an to beräden, säden: "No, weet jie, doa unja de Wotalinie, doa es uk noch, doa es daut Iesa, doa es ons Gott." Oba no, daut waut wie seenen kjennen. Un soo sent wie foaken, wie sorjen ons, oba weet jie, äwa waut wie sorjen? Äwa daut, waut bowen de Wotalinie es. Weet jie, met waut wie ons vetiefen un wua wie ons meist krakjt aun doot rakren? Daut, waut bowen de Wotalinie es. Un soo see wieren soo staut. Oba nu hauden see nich jejleeft. Nu wieren see ontofräd, wan see säden: "Gott haft ons hia enne Wiest nenjeholt, om hia stoawen. Well wie mol trigj no Ägipten trakjen." Un Gott sajcht: "Okay, jun Wensch jeit en Erfellunk, jie woaren hia stoawen." Un see deeden. Fa de näakjste 40 Joa. Weet jie, waut noch bowen de Wotalinie es? Relijoon. Menschenjemoakte Räajlen fa Erleesunk sent aula bowen de Wotalinie. Daut es aules, waut wie seenen kjennen. Ekj kaun seenen, wua ekj aunjetrocken sie. Ekj kaun seenen, met waut ekj foa. Ekj kaun seenen, woo wie Kjoakj doonen. Un weet jie, wie sent eene jesäajende Kjoakj. Wie buen aun, daut Jelt es doa. Wie sent soo jesäajent, aus nich leicht eene Kjoakj es opp dise Welt. Oba weet jie waut? Aul dit, waut jie hia seenen, daut es aula bowen de Wotalinie. Nu, wie haben dise Jebieda, wie haben ons Worship Team, wie haben daut Wuat Gottes, wie wellen unja Wota gonen, soo to sajen. Wie wellen daut buen, waut unja Wota es. Oba wie woaren niemols, niemols, niemols vejäten, daut dise Jebieda sent aula bowen de Wotalinie. Aula. Un daut ons Gloowen mott opp gaunz sest waut jegrindt sennen aus opp dit. Un weet jie, daut waut unja de Wotalinie es, daut es onse Seel, daut es ons Jeist, daut es ons Vehältnis met Gott, doa woa wie näakjsten Sindach von räden. Oba see storwen enne Wiltnis. Daut sajcht wada, dit es fa ons aus Väabilt passieet, daut wie ons daut Beese nich jankren loten sellen, soo aus jane deeden. Nu weet jie, wie sent en de beese Welt met väl Vesieekjungen. Un soo, de Welt, dee beet die waut aun un dee sajcht, wan du dit woascht han, dan woascht du werkjlich jesäajent sennen. Dan woat die daut scheen gonen. Un daut es, soo aus ekj aul säd, Jie han aule Dinja, ekj sie soo schaftich, daut ekj noch never hab, oba jie han Dinja jekoft, bloos wäajen dee wäa aunloft. Oba soo sent wie Menschen. Wan ekj noch daut haud. Un weet jie, see leeten sikj daut Beese jankren, see leeten sikj de Aufjetta jankren, un see jinjen dee emma wada hinjaraun, emma wada buden see aulahaunt faulsche Jetta. Weet jie, wua wie? Wäajen daut kjenn wie seenen. Weet jie, wan wie wudden en Räaj saten han, waut wie nu kjeemen, daut es een leichtret Läwen aus em Gloowen läwen, weet jie, wua wie? Wan wie kjennen daut seenen. Wie kjennen daut soo to sajen aufchecken, okay? Vondoag hab ekj kjeen Fleeschwuat jesajcht. Vondoag hab ekj nich jeschmäakjt. Vondoag hab ekj nich jedrunken. Un soo wie checken. Un wan ekj daut aula kaun checken, dan sie ekj een feina Christ. Problem es, daut wie doa niemols gaunz velenjd komen, nich? Oba daut es, waut see deeden. Jie sellen uk nich Jetta deenen, soo aus mank jane eenje deeden. Daut es, waut ekj jrod von räd, daut es, waut see deeden. Soo aus jeschräwen steit, daut Volkj sad sikj dol to äten un to drinkjen un stunt opp däm, un stunt toom lostich sennen. Aulsoo, see hauden eene Party. Weet jie, daut deit no däm Boajch Sinai. Gott kjeem en de Wolkj rauf, daut Volkj grult sikj, daut blitzt un daut donnat, sajcht et, un daut rummelt un doa wia, jinkj väl aun. Un nu wia Moses oppem Boajch. Un ekj stal mie väa, de Wolkj, dee wia doa noch emma. Daut es daut interessaunte Dinkj von dit. De Wolkj wia doa noch. Daut blitzt doa noch emma. Un soo Moses wia doa en de Wolkj, dee wia doa nu fa 40 Doag jewast. Ekj weet nich, waut soo lang diat, oba anyway, fa 40 Doag, sajcht de Schreft. Un see säden, weetst du waut, dis Moses, wäa weet, wua dee jebläwen es. Dee es probably no Hus jegonen, dee es no Ägipten jetrocken, Gott haft am omjebrocht, waut emma doa passieet es. Oba weetst du waut, Aaron? Aaron wia de Priesta, doo ons mol een Gott moaken, waut wie seenen kjennen, waut ons woat trigj no Ägipten leiden. Un daut es, waut see deeden. Un daut es, wua et no han deed. Daut see brochten äa Golt toop, see muaken sikj een Gott un dan stunden see opp un hauden eene Party. Un daut Party jinkj aun, aus Moses rauf kjeem vom Boajch. Oba daut haft to doonen met daut, waut bowen de Wotalinie es. Daut haft to doonen met een Gott, waut wie seenen kjennen. Hab jie mol jebät en Wint nenn? Jiedet Mol woat jebäden. Wudd daut nich scheen, wan Gott mol sechtboa bie sied ons saut? Stal die mol väa, du foascht en dien Truck un Jesus sett doa bie sied die un du kaust am seenen, du vetalst met am. Dan jo, dan wudd wie mol dankboa sennen, dan wudd wie niemols mea grunzen, right? Wan wie sent uk Menschen, waut seenen wellen. Daut sent emol, wua wie soo sea hinjaraun sent no utaliche Dinja, veleicht no Wunda, no veschiedne Dinja, wan daut sent Dinja, waut wie seenen kjennen. Wan wie daut mol seenen kjennen, dan jo, dan wudd ekj jleewen, daut doa een Gott es. Un soo see deenen Jetta. Well wie uk nich Hurarie driewen, soo aus mank jane eenje deeden un aun een Dach storwen 23.000 Menschen. Aus dit Spos gaunz äwa, Spos wia et nich, aus dit äwa wia, dan wieren doa väl mea aus 23.000 jestorwen. Oba aun een Dach, sajcht hee. Weet jie, waut hia väajinkj? Daut Volkj Israel wia nu fa 40 Joa en de Wiest jewast, nu sent see aum Jordan River. Un doa es een Launt, daut heet Moab. Wan jie de Jeschicht von Naomi un Ruth denkjen, daut wieren de Moabita. Ruth wia een Moabita. Oba anyway, dis Kjennich von Moab, dän woat angst. Un hee lat sikj een Maun roopen, dee heet Bileam. Un soo, dee saul komen Israel fluchen. Un dee kjemt uk met sienen Esel aunjeräden, jie kjanen de Jeschicht, un sitt en soon Enjelenwajch, un de Esel rät äwa däm to am, daut es de Jeschicht. Un soo, dis Maun kjemt doa han, oba Gott lat dän nich fluchen. Hee mott bloos am een Säajen utspräakjen äwa Israel. Oba dan deit hee een sea hinjarichtet Dinkj, un dit es krakjt, woo de Diewel schauft. Dan deit hee een sea hinjarichtet Dinkj, un hee sajcht to dän Kjennich von Moab, hee sajcht: "Bruck diene junge, schmocke Frues, dan deist de israelitische Mana velocken fa Hurarie, oba met de Hurarie es een Jetzendeenst met toopjebungen." Un soo dis Bileam sajcht to dis Kjennich von Moab, wan daut woat passieren, wan Israel, daut es Gott sien Volkj, dee han een Jesaz, daut see motten unja sikj bliewen, wan et kjemt bat Maun un Fru, un wäajen Gott wull een Volkj buen, wua de Messias wudd rutkomen, un soo Gott haud Räajlen oppjestalt, daut see nich sullen bloos en de Welt vebreeden. Un soo, see hauden Räajlen, daut see kunnen nich sest wäm frieen von butakaunt dit Volkj. Un daut wist dis Bileam. Un hee sajcht, wan du dit woascht doonen, dan woat de Fluch Gottes opp dit Volkj komen. Un daut es krakjt waut passieed. Weet jie, Lied, de Diewel schauft vondoag noch krakjt soo. Irjentwaut hinjalässt. Un soo dise Menschen, see dreewen Hurarie, see deenden, wan wie de Jeschicht gaunz läsen, see deenden aundre Jetta, un Gott sien Oaja, soo to sajen, kjemt äwa an un Dusende von an stoawen wäajen dit. Dusende un Dusende Menschen sent vondoag en Trubbel, mootloos, veschiedne Dinja em Läwen. Weet jie wuarom? Wan wie han bloos aun daut jedocht, waut bowen de Wotalinie wia. Wie han ons Boot jebut, oba bowen em Wota. Well wie uk nich onsen Harn vesieekjen, soo aus mank jane eenje deeden un von Schlangen omjebrocht worden. Nu, dit es de Jeschicht von woo de Schlang kjeem un Moses hunk siene Schlang opp. Oba daut haft to doonen met daut Volkj, wia ondankboa un vegrunzt. Un Gott haud an en de Wiest nenjebrocht toom stoawen. See wieren doll äwa Moses un äwa Gott. Doot uk nich romgrunzen, soo aus mank jane eenje deeden un worden von Vedoawa omjebrocht. Daut diet no de Jeschicht, daut es toopjebungen met de Jeschicht von Kora un siene Baund. See wieren ontofräd, daut see nich Priesta wieren, daut see nich de Leida wieren. Un bie eemol schluckt de Ieed mol eene gaunze Häad opp. Doa räd ekj latst eemol von. Un soo, daut haft met daut to doonen. Oba daut haud to doonen met äa romgrunzen un nuscht wia goot. Aul dit passieed aun jane ons toom Väabilt un es fa ons jeschräwen worden, daut wie en de latste Tiet läwen, om ons to woarnen. Wie sent en de latste Tiet. Un weet jie, ekj jleew, veleicht 22 kjemt Jesus trigj. Oba wie sent en de latste Tiet. 2000 Joa lota aus waut Paulus dit no de Korinta schreef, onjefäa. Un soo, wie sent en de latste Tiet. Un wie kjennen en dit Läwen, wua wie sent, en ons jesäajent Läwen, wua wie sent, un wie haben et soo scheen aus et meist jeit, wie kjennen daut aula bowen de Wotalinie doonen. Un nich aun denkjen, daut daut Jewicht unja dem Wota woat ons oprajcht hoolen. Weet jie, daut es nich aula oajch, waut bowen de Wotalinie es, oba auf daut een Säajen ooda een Fluch es, haft to doonen met daut, waut unja de Wotalinie es. Daut es bie een Säajelboot soo, daut es en ons Läwen soo. Daut daut, waut unja de Wotalinie es, daut es wichtich. Ekj oba, un dee, waut to mien Hus jehieren, wie wellen däm Harn deenen. Weet jie, Lied, wie kjennen en mien Hus, wie kjennen bloos bowen Wota schaufen. Un ekj well junt Moot moaken, daut dit Joa 22 woat een Joa sennen, wua wie ons vetiefen met daut, waut unja de Wotalinie es. Onse Jemeenschoft met Gott. Weet jie, ekj hab aul meamol von jerät, daut wie sent dee Generation von Menschen, waut de Bibel en vea Sproaken läsen un vestonen. Wie kjennen bie de Truck Loot kjeepen. Wie kjennen dee horchen, ooda läsen, opp dee Sproak, waut doa es. Un ekj hab meamol jesajcht, wan wie nich Gott sien Wuat kjanen, daut es bloos, wan wie schaufen bowen de Wotalinie. Un soo ekj well junt Moot moaken, dit Joa, daut et woat een Joa sennen, wua wie denkjen aun de Kjiel. Wua wie denkjen aun daut Jewicht unja Wota. Un wan de Storm kjemt un dee woat pusten, soo aus et nu en de Wolfen Famielje deit, soo aus et en onse Famielje haft, un en väle von junt, un de Storm dee pust. Un auf daut Boot äwa Kopp dreit ooda nich, haft to doonen met daut, waut unja Wota es. Soo, wie wellen daut schaufen. Amen. Un dan woa wie en dit Joa nengonen un ons Flint oppboaren no 50. Dan woa wie daut Evangelium prädjen, vekjindjen, Frind enloden, 21 Doag von Fausten un Bäden, daut es aula doaropp, doo wie daut, om daut wie lieren, unja dem Wota to buen. Woa wie noch toop bäden. Himlischa Voda, välmol dankscheen, daut wie uk unja dien Säajen sent. Un Herr, wie sent uk mank de gaunz jesäajenste Menschen en de Welt. Un ekj froag, aus du ons woascht halpen dit Joa, daut wie kjennen ons om daut kjemmren, waut unja Wota es. Veleicht es et soont, waut kjeena sitt, daut es soo unexciting, daut es nich, Menschen bewundren daut nich soo sea. Oba daut es, waut ons woat oprecht hoolen, wan de Storm blost. Un daut es, waut ons woat oprecht hoolen, wan du trigjkjemst. Dankscheen, daut du ons woascht halpen.